Mwachumulili karibu sana sumurubuli okuruga sirigisa yebyombe yamaseyemo aiga sumurubuli sirigisa nigo tuko manyinga nigo tuko tara gusingima na isiko ya gusi eliyetu akoletera obuya n'obwansu sebyombe ao na asisa vari aitu tutamboke bituna nebitongo kibara nebibara wikatuika sebinyoro konyene ky'abanyakyombe inkibago kora semegana yabo lero yamasemo nigo tuatalire wika ase ewode kuruga esise kutoka imebunge ya burabu aigase ensemo ya mecheo na otukumirana nekyombe kurunga the Sisters of Mecheo Widows abu baguchetomanya emegano yabo igoro yekyombe kyabo gesirikisa ngoro kwa Geoffrey Onsarigo ensebeli enda kurunga Lucas mo wako mwisho mutambe karibu somurobele bwebyombe na sindigisa wana mecheo mbiyamule korango igoye mule no mogoko mwagokire yangono nekiriato Oino mogoko bwana kiombe ba mecheo bakurunga the sisters the sisterhood of Mecheo Widows na bwo bigato sangana barubuga igaya masemo batu manyemegano na ibwata to boise kuska lakini mogoko bwo konyera gatembe ya to igwe kurasa bale mba no mogoko boli Tembe twale kolia nero twanyora tembe twale kolia nero twanyora saligo twale kolia nero twanyora saligo twale kolia nero twanyora tembe twale kolia nero twanyora tembe twale kolia nero twanyora saligo twale kolia nero twanyora saligo twale kolia nero twanyora ndero twamanyora nero twanyora ndero twamanyora nero twanyora Ndiyo sana asante sana umyamaro kumwanju mulilinga uyu nomogoko naho tebinga abanyakyumba baiga nabangina ababuraka au bachira mogokora sindikisa yogo konyana nabo igomba bwatu murubali au inketinko ya kuwa na nyanyale ya masemo kole tumura yobo ya masemo ligera tumanyinga inkibagokora asembeo babambu yole sambulieta ngigurukwa Samalita ngoro ku Margaret Kerubo. naye umurayi bwabayi kyobege Njo murayi bwabangina. Margaret Kerubo no mokongole bon nabondo choragire tebya nando kambuye muno mbuyambu yokuragire karibu sana Margaret bono asembe umwanju muliro ko ligere tigali to tabi ngudi kemegia chagete kia the Mecheo Sisterhood Widows Kyombe kya Mecheo Sisterhood Widows kwa chagete 2020 kuru mwaka 2020 mpaka bono mogenderete to tabi ngiki mongo kora sikyombege Kyombe ga ntobwate ngoja tori twasaba twasome buku nende twaratera keyo tugukora nawe twasema nibuna tekwene takabaskinka iko mwatera mwasaba mwasomani gwetani ayonsi andake gatukwanira umurubelyo iga bwo kumerana kwa ino nkikeli mogokora nabanyakyombe andake kwegendereria tubwate meri go round kurutore kibesa siringerwe yeme mukero muti twaoyoma ogenda kwega mukuru elvemo kirumuti mwa monto yo kera tokumerana tare 19 kero muti twari kibesa ejo na gweta ni meri go round yega tubwate table banking tobegete kibesa shares chia members tokorete mesa twakabesa ni muno bwa tokuganya yani wetani okoena na ebesili mukumbira na mwaru merry-go round na ande mubwate table banking iga nkimokonya kora to tebi table banking iga tubwate obesa bwitu twaleta tamwe ga shares kero mundu arwete tokolete mesa twakabesani twaru interest ya 10% ya chibesa chiri kwaira 10 goremia kere kwaira ni 10 goro ya tigarase mesa kwa kabesa kuchiri kwaira kwaira ni interest gokonyoro mutinyo ndo gokwera turareta besa chitira chinyoro na nabo kwaira ni interest kwa twagendereri goko na gwekonyero goko andake no mugenderete gusanga asubuye bwe bw'ikyombe ayo munyene bunabono umurayo bo bw'ikyombe ine abande mbari bajo bagoyendere guswa guse abande nigo bagende gotiga ya bagende takoboro abagendere guchororo abangi bono ayo muno umunyekiro bw'ikyombe yakonye yankonyira muno kenone ken ken yakonyere buli yankonyira ligeli ngori mate yakonyere yankonyira muno kabisa uruchako te nubu asyoku nubu sibule kya makonyere to tebi ngo nkiko me yakonyere baba
Yankonyete kera nanyorete school fees chebwatere ngachanga bugol chibesa kurwe kiombe kiga ngatara migoli mata sakuru kukulia ngakomba emigondo kuratika akabesa kage kiombe banya kiombe yakire chingo akabesa kage kiombe agakeba kukwa gakakuira mpaka kulia kai kagusedi mutu mpaka kulia ngagenda ngaigu ukanyora kagondo migondo naye kali migale kai ngakomboa kalima ndalete ndagira nasomeria abana bane nandi imana manya uragire tuyotete nekene nakote igwe ndagira nerika ukulia weta zekiombe banya kumina abantu abayasana bono igwa nkubuli wetani ndagire yakagondo kali gwa kombwete kulia sinje kiombe sindigise yiga mokora nande besiga tiro wakole ngwaka nilanda abana school fees ngomba nya goseli dai no bali school fees tanya magana maya mwana manene igumo nchumuliringa asenchira ya bene kigma etukwana ndusiri mwana yigo chumayiga asenchira bene kigma tukukwana igenteki yakiringa ayo munyene anda kuligire teke omekiga kuiguru muganuri ga umujabu kuminga omwana bw'omungino yiga taligo sali school fees mugundo nyole kulia ubekire kende no akulie ndagira kurwa weta sekyome yensindigisa bono andake mwanchumu umuligire lyo kulie tigali naro kwebuliri bolinga ine lakike ombe nkibono kirankonye nekene nganchu mubaraka nincho inikyo bakwane ngaba buraka bamino baliga ababora kana nko batebiga wokirira karukuru wago asumuko na kwerera na bwetumata ramukiga umira na igarosie kiumbe morete kibesa mubekiamu egekogera umoja ni nguvu musuke mutu na bomoko nya mwabokire mwarule kurwali sumuko iki watabanga kubwata no kobako no yomino na mugo ikachinguru lakini ayebiga tokonyara ayole nyumba gali obwate oba okulera okunyugwetu matanje tingo bwata na baminto tikaba na ubachire ngokure nchara no boli bana kwenda school lakini kura sekombe bana bago chi school buya buyama indagira basome nande barage nando bebuya nande babekichanga okire uno kirege bunande nya ko mimuro jama na nama ya lakini koro kwa sindigisa ngaki sindigisa sindigisa korango iga sindigisa tabingoli sindigisa mwacho muliro koro nga sindigisa yebyombe yamasemo koro gamecho burabu ese ebunga ya burabu aigase esise ward tugusengamo nabanyakyombe balegaiga bakoro nga de mecho sisa the widows na baba tusengana bwe masemo asembeo mbia mono sana baba sinyo mwenye mangana maya asinchira bene tiango ayo munyene andake tuene kinga ine abanyakyomba aba barabuno munyakiro go batebire nkonyora barama yayiga asinjira bene kinga nchungo babura tutebe ngakyukurwa samanya asamali tangoro bijeni nyamuita Kenya muita naye na oleke ombe naonde kiombe Kenya muita mbiyole mbiyande neke yana aromo obusimbya bole bono linya muito minto naye no oleke ombe ngoko bikite kiombe kinga kyuwa ko to babona ekiombe keiga ekina aroche kiya mwana tako seli kwa se school ayo mwenyana ba ngwanda bali school abana ngo kibale school bali seli bali ko seli ikombi yabali mbuya bali ono igo ekiombe keiga yani ekerekia ya torusiria atambi kuna intwa baboraka kuna intwa baboraka igo tugwetera mangana ara makongu mono eto yani korwa nemo dara kubuli andake ayobuno mubura kura sekyobek nkigia go konya ebene ntebi nambeyemo nje kyombeke iga gyankonyire abana bane batari goseliwa na gorire ebinto korwa sekyombe ntabwate na agachire nyomba na agorire ng'ombe bono igo ekyombeke kyandusiria sata no bwate ng'ombe yekyombeke nimbwate uyo tabangana ubuli ga moko goka mwakira ngingo bono umwanji mulele umungino igo mintu ugulire ng'ombe igolero nguka mu no mate ukama ngokamande ukamenya ukama ngokamande banya go mu mate ukama korango yotoka lengo korango kabango ngakumuroje iko bwansi umukonyoru nani kwabeka munuru sibango ndole nabeka munu ayande nawo chumuliringa asenchire ubwansi obonene ekyombe gyamukonyire abwataka ng'ombe yetali no mugaka lakini ng'ombe ni kabana nkoragara bale ayokire tekali no igota mangana ekorunga sindigisa yebyombe sindigisa byamuna sana baba asante sana mwacho mulele nyo gotubwatia yamase muno murobuli kurunga ebyombe bito ekatukunya kusanga gaiga nababwatani bikyombe kikiamecheo sisterhood widows
nabwa batosanga ndabaro akyokorwa samanya Goro kukala ni kerugo. kala nimbi yole akyogoge ntai goli no mo sana uli no mo kwagogere ko bagate imbali ngaba ko gatone kurango ro kindo kiligete me mwere ko mwanyo le tunga usanga tugora tere ngona araro gaga Tembe tuare koria, Kero bono. nyora. Tembe tuare koria, Ndero twaenyora ndero twamonyora sarigo tuare koria. ndero twamonyora Vya mono sana bono mogo kuyu na aru nekere nuro bono watu ukuru kunga kare ni kirubombi yole na enu mugwata nibeke ombe kole guchagera lirieli gakare Korubuna giachagete. ke no uri okongeto ubwatirete tukurwo rero ndakomonyera ngo teikale ni kale ni kuratiga kiumbeke igabanta kwasa ababi bali ba kugamba obe norwo Tingunyara korwo. Tugurwo. Tingurwo. muigoro ukanire takurwo tukurwo bono inkikwaro lirikiya kila sikiumbeke Amane njebuna nasoeta sekiumbeke igo muralia ndagete gugutangasira nga emechando yonsi yarenge mwane nare korangi mechando tekorwo igo yarueto ikaera pi ekaera ukajakira kwa ili ngatwara baka chisuguri ntarenge tinga nintware omwancho muliene gotabana ibuli esuguri basekani mwakale ni oyo noere igole rero ngoja mwazo esuguri ero buya wetera sekie kwetera sekiumbeke sindikiza sindikisa ehe arabu abana bane go bagosoma buya naende gombwata omogoka singijo no ano kubeka chianga go tukubeka bunonde bwensi uratika Nae. uratika aguya ngoki igumpwa sokuru no mukungu Wewe wensistengo sokuru madam. yani onye gokoru mukungu wensi gakutara parana na buri biya Ainje nabonde buya utara biya gastengo buya kana musaja nagwete ule buya inde buye nagucyare kene binandi buni kwaro kana munyaru kuri buya uri smart tadi byamuroja ekiombe kiyagalire ekinkiyagalire ekiombeke sindikiza sindikisa Ehe. wetanigo abakungu abagotogosegetana nande twaena nobong'aini nandi gokoruriro karitukuritu kari kumerana gonkurwaro gonkurara chitoro chionse Ugwenete. igwenete Omoyo uri buya. Korwa senkoro wetera sekiombe wetera sekiombeke ayengo kule birengera liole gago mungaka asire tokire tekiri tulikuwa nasaba ngina bandi mubwata nikiombe gya sindikisa bone birengera libyuka kwachande kirubwate stress yumutu dora kale nari munyaruka Inde smart. ali byali smart ngakioro cha mungena ehe Amen. Naende gwetanigo Ehe. ekero nanyorire chibesa echiga buna mwaigwa murayo itato tebia ase okoimoki chironi titori konyara koba yani giankonyire tini konyara koba nkonya kogambu goeta nebinyoro ng'a igo nchandegete gosenaki buna nachiete nkaimoki ebesa eri ng'ora igo bokiririuga ngaenda ngakorera omochando onde iga yani ng'endererete buya igo ng'ekiombeke giankonye ntabwati maori omana korwa ase banto bote nara watanga ki ba maiso Ba bona ayu maiso. baeta maiso Igo gore baeta buya maiso ng'ende. nyumba ire buya Igo. igure kiombe Igore y'ekiombe. bono andake kale ni mintu lera somo rubuye kiombe getembe radio ne getembe television mbali bategeta siri no bakuligeta se television ensengima baro bakumitinga kumbe kiombe nkoroskiro mungino tibino mugaka tubwete ngokwale oba smart aba ali bakwanire kwanza ba oli kuligeta nabona ariko batebiga babura kabaminte kamuranje andonsi asole anchumo beka namo rangira nabera nyale kane ngamo kebwati lakini chaka korubona igabuna mwatara lire igarero rangira ni amoiga mubeka nama baku na mochakira none 20 mubeka nam at least mubeka monyoro mweo moyo wokogenderera na gusirie mechando yonsi nobosoku bonsi tobwate buna baburaka kamuranje mokerera igoro genderera mutari kuligereri maega timo base gotiga mang'anayo byamoro sari mwanchi buli asante sana kalena asinche basimibuya igenta kwanire gaiga ekyombe nga ayo mungina ina bugo tibulero ngwati uno mugaka tubise kunyokolera ekyombe bagochamo babekane bya lero abwate kyombe ngo tugale chingoko usimekire ndagira ngo somyara abana gwita sekome nekena banyakyombe nekena ndaba ngo sindikiza nakibago ine kwa
kwabere gukoria a roadshow track iyo bwateri ugiriya iyo iratigwa mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabere gukoria a track yiga ya roadshow iyo rakorere a product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye chi roadshow chinde chinyinge bono nigo twakoretere a track yibwateri bagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiria nigo liri ya kigima eryo lichunjugire ligo kwana nechinguru nabo ligo likira bantabange nigo babwata chi DJ Chanjere chi MC nabwigo a track nabo kujitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obokoreri wito chinsema abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street yago teko babuna street endionsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange. Na kibago kuro kwa Samaria. Samaria tengo requesta mwango. Na no bwata rwezo beke. Bwata requesta. Esta mwango. Esta mwango. Ge mbuyo korelekan. Esta ndingi kwa sore de mbeke bone kebe ga nangi ya koreto. Kiombe na so to reka na yatenja andegete. Na bwata basa kursi. Kana netaba ngina babeka namo ngane kiombe toko chaka. Tukachake kiombe karikuwa chake toko chake kope ka kursiasi. Kanyango roni nde kuruororo. Tigankonya na roni na rwera bani kursi. Yankonyira abana basukire bakore n'abana barakora bono gontogendrete timbwa dimitande ya school fees Kuratiga. Ikolero mwana tali ku cyago sumbwe nyomba. School fees kwa karoni. Bantu kibaga lyo kwa kan. abana jombo Abayiga. Baligire lingo iga. Nabwaba. Moyo mwana. Ekiriyo to ngikere. Mwigure mwana. Bono wetera sekyombe bako bikire byale rombo yoli. Mwabuga kekoreka na kero kwalenge isikotara so kyomera bono ngayole bya. bono ninde biya no na kubwasara bwane bwalengo bakeno buna bwate obeso butoko nyoro no bwameri gorande na nyora na mwendero bwasara bwane ndenga kuna kogendera Kuratiga. Iko numungai nandure kyombe na hani nkurushira kabese kwa mentubo byasara. Kwanya kogendera kiruli tuko kwabeka umugushya gatenga ki kanyamaga kega hakura bukima ke negene igaka kega akuru bukime ke mwago mbuyo menyete kai bagateba ngage charakemo ngego itaki gecharakemo ngego garakege ekegiyuka ngego itanda ngandi mokorega ekegiyuka lakini bire bibere iga ekeneke naho biko migenda benyate biso kemege tubagamba ekyobe keniki yake Ngeriki ya yai. na guna ngo soro Yai. tulizo Inside. keriki ya mwinali Geriti ingasa. mumayete uri aliga uri omenyete raga no akakungu kali nakabwa tumutuole ngogamba ba Ya, ngo gamba. mbali okara aya no lekyo beke ayiki agoreke Eki. ngakyo kuri kwa Samaria Amalita ne kuri kustela kimuntu. stera ke mutana inki wacho ende tie kyombeke wa Inje karo mugaka wana asirete. Omurayi uyu buitobye kiombe kaka chabaka mwane. Ogonte yumukungu uyu. Tagunyo kwirira. Inchungo inchusaba kungu bandi tasemani. Bakanyikanye bagantayina kitakomenya. Bono nimbwa atabana. Atigire tu abana abake. Nabongo ichabana karonka bikasinyete pina bataiga kichiguyu. Koranga chingana iya. Banga nasoki umwana agende school. Kunyaga koreria ne nimbwa atagachaye natora. Nimbwa atengombe nakama. Na irani. Nande naganya nande ngakinde. Igo bono bugwitira so bosemi bwabo na tenenire buna mukungu ndo bwensiure no musacha ino. Igo rero nayi kuri nyumba mwono bigwete byenganchira mukungu stingu de bya Igo. egisinje kyombe mancho muri eri no igwete inga agayenorwa mujota ngaki unasebi asemi umwabo naye nuka kurwa gwasule uri ga kujumbukire tekire abakungu bandi bagenderya sekyombe baburaka abangaini ba Yesu kugira ngana Nabo igo. uno tenda kubodi
andake gweta se kiombe keiga uruchi umuntu nali gali mukuna neruli gali ukaranzuri gabusayiga na baliga nganje tingi uchigo no njuma yitingi na bonde mukwane roli okuligerete ababura kabaminto muri skali onye tubwati kuri kiombe kende yose nje no basemi bwane ngoru ngakoranje tagunya kwirira uchandikete ngabono nchigo nkwirire urabuge tabu swasa abakungu bande semani nyora nonye mono okonyora nkaraba nabone karo mugaka akure abantu abakungu abande baguca nyomba bacha kukuria ringa kiomenyete kwanyora tubwati no ene sana ene gita abana bakorarira ubwasoira se kiombe abakonyona n'uburangeti kwaletira uburangeti bana bararira kwabekira umwana esukuru otari konyara umuntu aranga bono mbuna mukungu ndole na musacha naye nabo mubiyekaine nabo kuimuki umwana ogwakaba kwabeka esukuru koira nakagwakora ebintu bya naye uli mastale igo magana wayo mwanchi mulele no mategereri ekurunga getembe television network nabigo getembe radio 102.7 bono aigero ora murobali ukurunga ebyombe na sindikisa yemasemo keratukusanga naye gaiga ase ward yesise ebungene ya burabu bangina baige kyombe gekoro kunga de emechio sister good widows na butosanga na buru yemasemo andake unaba buraka ninga niko manya barabu ne abara sikyombe bantu ngoto yabali mburaka gweteme chande mingi mubwateme cyane bona ero lakini kurate turanyore mechana narole iga umunyaruka naliga mo kepia sebozi baba ngaki umunyaruka mbyuli mu bisangi umuyite nayo muke abantu abana abanena asuri ngaki nange kyogorokwa ntenkore kutoyisikero nando umanye tunyore ngacyo isikerubu ubotene ngumboro uyisigorraga nabakora ubotene ngungobo buwagire abwata isemchinyenge cyo isinana olekeobe nondekeobe ngiyako bekasa abana ababaki ainche keombe keki abana abaigana inche naro chingatiganchi chembera ororo nyago semia abana bekaro bobora kabwato cherete bino bara babora kai tangu dabo mbamanyita mangana gukwana mungirande muntu monene ayotegera na kuligeri muntu monene ono mawasinyirwaye muntu monene na kiye ko erare gaiga mbona kwasemia abana baiganga tibakira asibale bamanye nga kero basirire tuna abantu babo tari bagukira ari banyakorera nga abantu babo mbasirete baimoke basase ebyombe bino ibiko bakonya banyore besa basomeria abachokoro buna bana chifisi chire chinkongu chibese chibago tabasa buna mwigure to konya gosabe goyeta iga chikonya goyeta basaba basomeria abana undeta iyo bana igore isiko abana baba ne skuru bale basoma bale ekaroro mungaini yoko genda ase keombo gosabe besa ngo gokonyere tari yoko bere isuka buonya korera ngao bena chanchande to mugako ni nakwete yaya igogo checheriwa naye kwasona onye mugondo kware makwanyara chinye ni kwanya kwasomeria abana ayebono maukoro ekyombe gyako konyere ke yankonyere kiagera tebingo mungino mino gani kigakonyere ayo mungina ominto oro moberaka tago ikaransa ari onye kuvuga ngao chandegete natubwati kende soka origie ndagero rio abana na yendo abachukuru bawo lero yale ko batuli kyombe nandi unuru mungino manu moberaka nabakware ko banuri ga smart ye smart iga nkigete ntabe smart kware ko batuli kyombe ko bakwige nare ko smart kyombe kana kikiagerire ndi smart gyakorosi yandosiri yakubikire kyambe naende buna bana munande igankorera kanando moke Chimuliri buno basemyo bonene kurwa somongina asenchire abene kima asesindigisa yebyombe tabasindigisa sindigisa sindikisa yebyombe bono ngane tie masemo byono sana andake atonyolengo mangana abere barabunga baburaka michando kibagwetera nayanda konye gukonye kunyetera umanyengi michandi nirororo inchungo totebi michandi ndimo gwetera baba nkikurwa samalia kanje nguru kunga Phyllis nyakirali ombiyole vile simbiyole naye no uri kyombeke na inche nonde kyombeke kiagarege koroteke na kimbegete na kyobegete inuna buraka michando kimogwetera ntubuna baboraka mechando nenge to gwetera aliska stomenya tasi family obo ene bwaito tiboyo ama ene pio bo ene titobwati kiagara gokonyora nga bali ba minto bali batigirwa mwabo mogaka ko barenge moyo barabu batakweterende yanyarekana nga nkoto nyanyasa bare nabe ko nyarekana nonye no mugodo bali gokora ibintu byabo nebwenerete yanyarekana nonye nkoko yawo ko bwatugire ko montara icyabo buriyaire ko kumuboriye kiagara to bwati asoko chikori boti kiara ko chikori boti aso mugambi amaena kwanyora ngo mugambi yetari gokorigereria oirukende ubekira muguko aya tikwabwata kende watu wo kunererigwa kwa unererigwa kiringo igo abanyikomera kene
naboigo ajuna mangana furious aseme chande yuba hakora kora kinini balimo gukora boigo style up igombo sana umubura kamo obo ene bwaje ino mugambi na chaburunge muntu kali kunilia bura kanere mukorera tebi mbobe mu gukora bo furious mbya muno sana nchungo baba naye narolo kora nuko bwete michano nkiye nkukuru mala bosuli byo michando kiye mo gwetera nabura michando menge to gwetera intu muna baraka nkunyanya stole sana muna chinga chito tole naba muraba abanene nkutonyanya sabale muna nchinsa goteba muganone igori bwo mugakone osirira matuka atali makanga 24 years agantigera abana abo nabalendire gocha muna nabalendire gocha no nyamenya tati mugati morende umuromo ntoyo tigate twarenge babiro mugakone no umuromo no tigalete umuroyo ombwatiro ngirira se ekina kuti nga atagete twatera no bulemo obunatere tuno mugakone ikuka ndiko tebanga ngweta muleme cyane mukuniriri kwa chika chino ngonerere gutora munaba obwende bwino muri gutoka no genda no nyana saba gambi ogo tebi kugenda okole muna umuroyo muna kwanire gosenye nyane ne monga ntebe for example nalengase omongina ninchera ndo mokogote monga telikorwase omokogoti monga nige gotigara ko bono kunererigwa igongunereri muna inchende iga mother nkwani baba mata pole umonchubulikire linga ayonsi mbya bono sana baba ayonsi nugwetenga nemechana buruka bago itira manene sana abana bawo bogote mechanda abande banga yinu bacha ko bachaya bangina abayiga namangana nda mange ajuwa baburuka batakwana kuli nekene buli abana bayino ngora ribara mangana inchungo ko defa inchungo kwa nang mangana nyakwana ngogai ngakia abana bayino bako bakero bakabaraje abana baito bago chayo mbali gotaka baburukana na abana babandi ikyagera umukungu tabwati semi akogambira mwana tali kugambira mwana bujabuna bali babere bakogambira mwana woko yani yakororu no kororu unoro yomo tubwati kinda gotebi mwana abanyakebe birenga ribi yabo sire bibe nekene gosiba goba nabayigo bono tianda babuli gaki una muri igene kyobe kini kia widows muranyoro umuntu babwatro koboko mugani muigubuya ni mukine buya arabo nyiri yo musi megete boya buya murai inambilia ine yekyombe neliye abanga ne kimoto ina namba yesi yes 0725 0726 340 380 nande irole 0726 340 380 ubwate lijandenga ekyombe kenaye no gentuke bwata chinguru weche bamete buya lakini asinjo bagwetera mangana mangu na buraka kyombe kena bogesira monchumuligireri ya masemo nekene mwagokire tebango chinguru njira sindigisa tebango sindigisa ubona sana monchumuligireri asante sana aina mangana mansi monchumuligireri atoa sangire asobu ya bwekyombe na sindigisa ngati uko basemyo bomo bweka ngaki ajurasi ukarasteka tubwati kyombe kenigino irege tambukiro ine ekero asekyo benchara nekoli umwana nasaligwe iraneli inchara nekoli umwana nasaligwe endagira nebole nyomba no sijugwa yasoka no betu abuse nyomba ya obya uyigute batabire yaya aye ngoko boli nga ine inchara nekoli no yiro mwana sikuri yaya bono lende nkiya bono nkiyo cyandekera so ekyombe ikiraga umonche mulenga tiko koromoro bwesinigisa nebyombe mwagokire mwagokabya kabisa mwanche mulinga go ikiraga buno watu akulira umurobeli bwesinigisa nebyombe kurwe ya masemo ga mecho ase wodi sise wikinga kienane kero tuguja ngojade senyi asekyo beke mutu manyimigano yino na ino motabinga nkimogwetera lakini kuigweteri yanda liyo konya banyekyombe basire ya masemo wikinga kiende na tumirane asumuro bwebyombe sinigisa yebyombe miyagetembe television miyagetembe radio chikuru kwa Geoffrey Unsariu kwa niaba ya Lucas Mwaga tuwabwatirana nayo mulino mategerali bye God bless you so much see you korango iga see you ne aino munchile na no tagete ko igenderia na wigogo kinya ebyasara byaho elio onyole efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri go setin samo chinde ebe ni supermarket otagite koreria